Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ ачасемсӗр. Паян Пӗтӗм Раҫҫейре пӗлӳ тӗрӗслевӗн пирвайхи тапхӑрӗ иртрӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче шкулсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркисене мӗнлерех пӑхӑннипе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. Патшалӑх экзаменӗнчи кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсем пирки тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Хальхинче патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн малтанхи тӗрӗслевӗ кӑна пулин те кунта пур йӗркене те ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Паянхи лару-тӑрура хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта, ҫавӑнпа та экзамен тытакансене пӳлӗме пӗчӗк ушкӑнпа кӗртеҫҫӗ. Тӳрех кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ, алсене дезинфекциленӗ хыҫҫӑн металл шыракан хатӗрпе тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре кӑҫал пӗрлехи патшалӑх экзаменне тытмалли 37 вырӑнта 532 аудитори пулӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти 24-мӗш шкулта вырнаҫнӑ. Кунта пурӗ 20 ятарлӑ пӳлӗм хатӗрленӗ. Кашни ҫулах пирӗн пата экзамен пама килеҫҫӗ хулари ачасем. Резервный кунсенче районсенчен те килеҫҫӗ, килме пултараҫҫӗ. Хӑш чухне мӗнле экзамен расписанийӗ пулать ӗнтӗ. Иртнӗ ҫулсенче виҫҫӗшер ача 20 кабинета ларатчӗҫ, вунпилӗкшер ача кашни кабинета виҫҫӗре яхӑн. Кӑҫалхи ҫул сывлӑхсене упрас тесе ачасене ҫуррине таран кӑна лартатпӑр. Кашни кабинетра тӑхӑр ача анчах ларать. Кабинетсем пурте паян хатӗр. Ачасем вырӑнне хальхинче парта хушшине учительсем ларчӗҫ. Вӗсен вӗренме кӗмелле мар пулин те тӗрӗслев ҫырасси хӑйне май хумхануллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Ытти ҫулсенче паспортпа ручка пӗрле илмелле пулнӑ пулсан кӑҫал тата маскӑсем ҫинчен манмалла мар. Кашни аудиторирех икӗ е ытларах видеосӑнав камери пулӗ. Классенче мӗн пулса иртнине, мӗн пирки калаҫнине ҫакнашкал пӳлӗмсенче тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Паянхи кун пӗтӗмӗшле шкулсем ҫак экзамена хатӗрлекен пунктсем хатӗр тесен те юрать. Анчах та пӗлетпӗр ӗнтӗ, паянхи кун пӗрремӗшчен общероссийское голосование процедура пырать, ҫавӑнпа та ҫавна ҫав ӗҫе вӗҫленӗ хыҫҫӑнах иккӗмӗшӗнче эпӗ палӑртса хунӑ пӗтӗмӗшле дезинфекци тума. Пирӗн пӗртак кӑна оборудовани хӑш-пӗр шкулсенче ҫитмест. Ку ӗнтӗ рециркуляторсем тата термометрсем. Калас пулать, пирӗн вӑл рециркуляторсемпе термометрсем пур. Эпир вӗсене кӑҫтан илсе ҫитермеллине палӑртса хунӑ иккӗмӗшӗнче. Ҫавӑнпа та иккӗмӗшӗнче дезинфекци тунӑ хыҫҫӑн илсе ҫитеретпӗр пӗтӗм пунктсене. Кӑшӑллӑ вируса пула кӑҫал пӗрлехи патшалӑх экзаменне пурте тытмасан та пултараҫҫӗ. Аслӑ шкулсене вӗренме каяс текенсем ҫеҫ кӑҫал вӗсем 5774-ӑн ҫак тӗрӗслев витӗр тухмалла. Ыттисем алла аттестат илнӗ ӗнтӗ. Экзаменсем утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен пуҫласа 23-мӗшӗччен пыраҫҫӗ. Ку тапхӑрта хутшӑнайманнисем тепӗр хутчен ҫурла уйӑхӗнче патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.